Ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te gelle polla video bot do mui tomare degeyong, mane Telegram-ottun game hele hele tenga hame parede sen, mane tinno video dole hoi dongotte. Te se bare tengagun gecche gecche peyong na no pang, sen mui tomare bek jeyonde video gunot dege jeyongoi oni. Te je je no so mone hole sigun sei paribagoi. Te Telegram-ottun tenga hame parede sen mui tomare already hoi dong, te je je no so se video gun seyogoi. Te ecche olode ei video bot hoi dim be, mane degem be ekkan game. Mane Telegram-ottun je game-ani hele hele tenga hame pare, sottun olode ecche ekkan game mui tomare hele degem be. Te ei game-ano nangan olode Memefi Coin. Te ibeno tumi mane hele pariba, te iben hele hulai. Te jidinne launch obo sidinne mane judi ranking-ot somode oi sokkene tumiyo mane airdrop pebade ba token pebade ba cryptocurrency coin pebade aide. Te ecche ei Memefi coin-an olode mui tomare degangotte olode bego first, hitte degangor, iben olode mane ejette majot launch obar agede. Ejette majot mane October majo 9 tarigot tara declare gocchonde. Iben bile October majo 9 tarigot declare obode gurinei de, mane iye launch obode gurinei, airdrop dibekke gurinei. Te senotte ejo song moddedi ek mas age, te jattun jattun mone hoi tumi mone hole ei game-an mane ikkottun duri hele hele thei pariba. Te iben mui Memefi Coin game-anot sommongi, te hengerini helana siyen mui tomare sigei dong ebar. Te tomare judi helebar purane hole mo doge doge guri helebade. Te nuo nuo judi ei game-anot sommogede oi tumi hele no janibade dok ole noni. Senotte mui tomare sigei dongotte. Te video bo jedok lamba oi odo sat, te video bo tumi sejo song seba, te sejo song judi no sode oi sokkene mane tumi ei game-an hengeri helan sen no bujibade. Te mui tomare ekkunu bangi dong ebar. Te ei game-anot sombege olode bego first ei video bo description-ot mui link-an di dim, Memefi gurinei, se toledi ekkan link thebo, sot sibiba, tar pore te ei game-anot lungibagi de. Te ei game-anot lungona poredi te tar pore hi gorana sen se tago. Te ibet olode mor level loi ibet so ikkunu apatoto mane mui hoyek din helangotte bana level 3 lungongoi di de. Te ibet onno game-ot do bana tap tap gurile mane coin-un baron. Thik sedokke ibet do iye tap tap gurile mane sibile coin-un baron. Iye degor ek polla sibile mane 13 13, iye paccho angule sibonge de. Iye indi uguredi coin-un baron oni. Se degor ek polla sibi dega. Iye degor. Engeri mane sibi sibi iye coin collect guri pare. Te mor olode prai 1 crore lo uguri ibet degor, 1.5 crore lo uguri mane coin collect gocchong. Te bana sibi sibi tumi mane coin collect guri hure no eba. Te se bare aro onno onno mane task age, sinittun bej ektal ektal coin collect guri pare. Te ibettun main haman olode ibet je ekko manuj degor, ibe olode ama game-anor enemy bo. Ibere mare pela porede de. Te ibere mare pelade hi gora pore? Ei je ibet degor love sign gurinei. Ibettun mane ta ayogan homei di porede. Ek polla sibili mane, mo iyot olode ek polla sibili iye degor 13 coin. Uguredi 13 coin baron dodi ai de. Thik sedokke ek polla sibili indittun ta life-anottun 13 coin homibekke. Te mui pach polla sibili mane paccho angule sibili mor pach 13 jandoi. Tar mane ta life-an pach 13 hoi jebogoi ibettun. Te jokkene ta life-an ibettun hoi jei porebogoi, sokkene ibe mane moribo de ai enemy bo de. Te sokkene next level-ot lungibongoi, 4 level-ot lungibongoi. Te tumi somibageyo toma level-ot thebode olode ei level 1 oni. Te thik sedokke jokkene toma enemy bo mare pele pariba, level 2-t lungibagoi de. Te ei enemy bo mare pelade olode hi gora pore? Sen se tago, bana bile sibili noi engerine. Sibili olode ta life-an iye ibet degor ektal. Hintu coin-un limited iye indi degor. Ibet bana paide olode 4500 coin oni. Sigun sippe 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 iye dego. 4500-ottun ikkunu bana 2400 hudukkun agon doi di. Te sigun olode hakke hakke baron doi oni. Te sigun sibili olode ama eguno homi jebak, ta eguno homi jebak. Te ama egun homi jeye purebak, to ta egun homi jeye no purebak oni. Te hintu ama egun homi jeye pureleyo, hakkon pore ama egun baribekkoi aro ta hintu no maribogoi de. Te hintu jadi mari pelebar sele amar hi gora puribo? Enemy ore mari pelebar sele ibet booster guri degotte sot sibiba. Te sot sibi subai olode iye ibet tar bo guri agede sot mane ekkan activate guriba. Ini olode mane free task paide ai de. Se tar bo no guri sibi subai iye ibet claim boost guri lega agede sibe guri sibi subai. Tar pore te iye ibet je ekko bodolo dokke guri degor ibe sibi subai bangi pelana. Te sokkene ole ektal mane life homede ai tar de. Te ibet degor mui sikkare sibi degang. Jabotturi bodollo no bange tabotturi mane tumi sibibade. Te ibet degor olode more song bodollo no bange hitte sibe no jar ar. Iye ekko bangi goi bare degor bangi hinette te engerine iye hengerine mane ekkan color guri degor oni. Ikko sibili olode sokke mane ektal ektal mane tar life-an homibo de iye ekko sibili. Iye sibi degang de. Ei degor ni? Te se jokkene turbogan activate obo, sokkene mane coin uno mane haba no jebak hoide. Te coin un haba no jebak, tar pore te seni ekkunu ekko turbogan jeyegoi. Ei umulli ekko coin un haba jadon de ebar degoro. Se tago iye ebettun coin un haba jadon de ebar. Hitte turbogan ami sen loi pure edi. Te aro judi ek pala lobar sele loi paribong, iya boost-o ugure sibibong. Te boost-o ugure sibi suba iye turbo daily mane tin pala loi parede. Tin pala te di pala jeyede moroni. Te aro ek pala loi sang. Iye aro claim boost-o ugure sibong, te aro sibi sibi bangi pele dong. Iye sibe ekko bangi pelebar chesta guribonge de. Degor video bo judi iye bangi oni, iye ekkunu degor iye 130 jaide, nolen ek pala sibili 13 jaide. O, iye ekkunu sibe activate obo, iye turbo bo iye 130 jaide ek pala sibili degor oni. Tar mane ta life an jaide engerinei purei di paribonge ami, o. Te coin un judi indi puron doi di oi sippe sippe, ei indi judi coin un puron doi di oi degor, sokkene aro hi guri pariba, se coin un recharge guri pariba. Recharge gotte aro ek pala boost-o ugure sibiba. Te boost-o ugure sibi subai, iye ebet degor, ibeno tin pala ami recharge so ugure sibi subai, tin pala sen ami recharge guri paribong de. Te mui ikkunu recharge guri degei nw parim hittey, ek dine paide tin pala, ek pala bagine ar mor iye zero guri degor, mane bekkan mui recharge guri pureyonge. Te engerinei olode mane ami se enemy bore jadi mari pele paribong. Te coin judi puron dede oi, aro repeat ferot ene jokkene coin baribek, sokkene iye ibettun aide, ei coin un noi, iye igun lagonde. Ibet je coin un batton, igun lagonde tare mari pelade somoi de. Iye ibet degor oni ek pala sibili 13 iye. Te se jagat turbo bo jokken activate guribongo ubottun, iye ibettun, sokkene 130 jeyede mor, tar mane hudukkun bacchon de oni turbo bo activate gurinei. Te engerinei ole tumi enemy bore jengeri pare tumi mari pelebar sebade. Te number one olode iben ibettun de. Te ibe ikkunu ei enemy bore mari pele pele purai. Te ikkunu aro sebare agede olode, te dhoro ei enemy bo tumi mari pele paccho. Ei enemy bo mari pele palle te level lo baribo goi de. Te level lo jengere jengere amar bara puribo goi de, at least 10 odok oi level lo. Te se ugure bari palle goi aro ektal gom de. Te ikkunu level lo hoda do hoi dilung, te ikkunu coin un barana, iye ebet coin un hengeri barebo. Te coin un barana sen ei manuccho ugure sibile, enemy ugure sibile yo mane baron do iye, ek pala sibile coin un baribakkoi iye. Te sebar aro onno iyedi bari parede olode iye ebet earn guri lega agede sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai iben ektal mane task debo. Iye jemon degor, ibet ei video gun sana, te ibet hi hor, ibettun je video gun saba jeder, sigun amar sa puribo de de. Te jemon ikko mui video huli degang ibettun, iye ibe huli degang. Te ibe judi ami video bo sei di oi sokkene iye ibet 5 lakh coin pebonge ami de. Te se video bo huli degang, sot sibiba. Te sot sibi subai ya ibet ecche, te ibet sibibage aro. Te sot sibi subai, tar pore te ikkunu ibet iye YouTube channel gurinei lega age, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai ikkunu se video bo lungibak goi de. Iye degor se video bo ekko pele obo goi. Market ups and downs bothering you? Start trading. Te se video bo pele oi purebo goi. Tar pore hi guriba? Bag ebak goi aro iye ibe loi recent key bo loi bag ebak goi de, recent key ole do sino. Te toma game anot eba. Te toma game anot ei ai ikkunu iye ibet check the task guri lega agede, se potpotti obo. Te sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibiba yo ibet yes completed guri lega otte oni, sibe ugure sibiba dede. Te sibe ugure sibiba yo, tar pore te ikkunu hi obo? Iye ibet the task is completed guri lega otte, your coin reward is already paid out. Mane ami je 5 lakh coin amare dibong hoyon, sigun mane ei video bottun ami complete guri gurai pelonge ebar de. Iye ibet degor coin un ibet bacchon didi. Te sebar aro onno task agede sinittun, je video gun ibettun sor sengerine mane complete guri peba. Te okte okte olode ek dagi video tun promo code mage. Te se code tun olode ei je video bo thai hoide, video bo se sai sot mane bajei den age, jemon iye ibe play guri degang. Iye ibet aro sibi degang. Iye ibet degor, ibet okte okte enter the code guri lega udi. Sokkene ole bana video bo play gurile goi no obo, sokke ibet code to mari di puribo gide. Te se code to je video bot pebak hoide. Te video bo sade sade mane ikko ikko guri code tuli don de ai de. Iye mui tomare photo ekko degang. Jemon iye ibet ikko degor ani code, ibe olode E guri tuli don. Te se bare aro, te arekko olode iye ibet degor, ibet R guri tuli don. Te se bare olode ibet tuli donde olode O gurinei degor. Te ibet tuli donde olode 3 gurinei. Te ibet tuli donde olode 9 gurinei. Igun bek olode ikko video tuli donde. Hokkene hokkene tuli don do ondo sara. Tomar olode video bo gome guri sa puribo de. Te video bo se sai, gome guri se sai mane code tun ekkan jagat ligi thoba, video bo sade sade je code tun udon. Te se code tun utte somoi tara ano E guri hoi no dibek, tomattun hel guri tha puribo de. Hon uju uder gurinei de. Te goda se code to pei pai hi gora puribo te? Te iye engerine mari di puribo goi de. Iye ibe degor, mane example otte degangotte ai. Doccho toma se video bo code-to olode iye ibe. Mane se video bo se sai ei code-to peyode. Te ibe mari didai, tar pore te submit-to guri sibiba. Te submit-to guri sibi subai, judi incorrect oi de, incorrect guri udibo, sokkene nuo guri aro code-to sibiba goi. Okte okte mane, ami video bo sade sade sokkun jindi pai dile, se bidire ekko code udi, te sibe hobor no pai ami de. Senotte ekkurottun duri gome dale se sai code-to ibet bajei dibagi. Tar pore te submit-to guri sibi didai. Tar pore se video bot se sai mane code-to mari didai jidukkun coin reward pai sigun toma iyebot edobakkoi, coinot edobakkoi de. Te se bare aro ek dagi video agonde, sigun olode bana bana sele noi siguno. Te siguno olode, se video gun ekka guri degang, ibet agon na nei. Te se video gun olode mane, play-o guribong, sokkene sot time udon de, mane time un bile 3 minute ole 3 minute, 4 minute ole 4 minute, homi homi jandoi de. Tar mane siyen do bujibade tumi, jedok minute udi sedok minute video bo sa puribo goi. Tar pore te se sai sottun mane claim guri pebonge ai. Te video bo sei oi no sei oi hintu, 4 minute judi time di dile 4 minute o pore te claim gorede option no ebode ai de. Te ibet gari degang, ibet sanne video agon nahi mui. Te ibet olode video gun sei sai tumi nitto recent key bo use guribade de, ei recent key bo bek no jeba. Hitte recent key bo use gura pore. Te jokkene video gun play guribong sokkene amare YouTube-ot nibo de do ni. Te ei recent key bo use gurile olode sibet sibile sokkene ami repeat game-anot jei paribonge. Doccho iye iben game-an ai de, iye iben. Te ibe doccho YouTube-bo. Ei doccho ibe YouTube video bo. Te ibe olode mane doccho ama game-an. Te judi back loi jedi oi sokkene mane, sokkene sokke goda game-an back jebogoi. Senotte engerine recent key bo use guribade nitto. Te recent key hole do sino sibe guri sibile ami hi hi lacche sini udede, iye sot sibibong. Iye jidukkani mui lacchong, sini ibet agede de, ui laptop-ot lare pare, engerine lari parede ai de. Te ibet degor sanne video ekko mane suk pellung mane sanne ekkan task. Te ibet olode bana bana YouTube channel-o video bo select oi no obo. Iye video bo play gocchong ecchong goi. Te ibet minute-to utte iye degor 8 minute elo homi homi jalloi. Tar mane video bo 8 minute doge sana. Mane niyome ai. Te hintu tumi so no so 8 minute-o pore te ei coin-un ibettun claim guri pariba gidi de. Te engerine olode tumi ei task-ani complete guri peba. Te aja gorong je complete guri janiba, ibet earn guri lega agede sot je task-ani age. Jengerine complete guribar hon, sengerine ibettun complete guri gura mane ibet toma coin-un barei pariba de. Te iben hoi dilung ibar. Te tar pore aro hengerine coin barei pare sin se tago. Te ibet degotte olode invite guri lega age. Te se invite-to ugure sibi subai sottuno coin collect guri pariba. Hengerine coin collect guri pariba. Te ibet olode mane manjore tumi refer guri peba de. Refer mane toma link-an tumi manje ei game-anot sombakke. Jemon ibet degor mo link-an tui dijone sommondi ikkunu ani. Te ibet jedok jone sommondi sedok jone ibet mane se okkorun deba. 10 jone somilegi 10 guri deba, 20 jone somilegi 20 guri deba. Te ekjon judi sommondi de oi, sokkene iye idukkun coin paide, 50,000 coin iye por invite. Mane ekjonore invite gurile, refer gurile, toma link-an judi ei game-anot sommondi de oi, 50,000 coin ibettun pebade de. Te sigun olode claim guri pebak. Indi mane claim gorede option-un pebak, jemon ibet mor dijone oyon de, sigun mui already claim gocchong. Senotte ibet claim guri lega nei. Te toma link-an tumi manjore invite gotte olode, mane manjore toma link-an padei dede hi gora puribo. Te iye ibet degor, iye ibet sibibade. Ibet sibile olode toma link-an copy oi jebo. Iye uguredi degor, iye invite link-an bile copy oye oni. Te iben olode toma somajjere share guribade de. Te se bare onno group-ot o, Facebook group-ot ok, ba se bare WhatsApp group-ot ok, share guri pariba. Te share guri gurai se link-an doi judi mane sommondi de oi ei game-anot, sokkene mane toma indi 50,000 coin claim guribar option-un ebak goi dide. Te link-an copy oi ai, mane copy guri gurai dogan len ek dagi no janiba tumi share guri, te hengerini share gorana sen mui tomare sigei dong. Te ibet aro ekkola mui mo link-an copy gorong, ibet sibi subai. Ibet sippong copy oye. Tar pore te WhatsApp group-ot judi share gurile, WhatsApp group-ot ba toma somajjere judi share gurile, toma somajjere share guriba goi de. Iye mui ibet ekjonore share gocchong. Te share gotte olode ibet je link-an copy goccho se, mane sen bajei diba de. Iye balokkon sibi tele. Iye hengerini paste guri lega udide. Tar pore te paste guri dibayo. Se link-an ibet bajei di jebo. Tar pore te send guri di diba de de. Te hengerini yo invite friend guri gurai. Hengerini yo mane coin collect guri pariba. Te se bare agede aro, iye ibet degor, ekkan ibet sinno age oni. Se sinno gano ugure sibade iye 15 guri lega degotte sibe ugure. Te sibe ugure sibi subayo mane coin collect guri pare. Iye ibet degor, ibet olode spin. Spin olode sino. Ibet olode ekkunu degor iye spin guri lega agede sibe ugure sibi subai ibet spin oi jebogoi. Tar pore jedok eje sedok mane ibet coin un edo jebakkoi. Te ibet spin paide olode 50 pai. Igun olode mane ekdine mane 50-so paide sanne noi. Ei somoy ekkan ibet jabottri 50-san mane tumi hoine puriba. Te ekkan somoy tebo, se somoyan judi puri jai de oi aro 50-so add obakke. Te umille mui iben use gocchong ei SP nan, senotte ikkunu lare guri aro 50-so barele de ekko 15 oye one. Te se 15 oyede sen mui tomare degang, te ibettun coin collect gotte ole SP lega agede sibe ugure sibi thebade. Iye mui sibi agong, iye degor SP nor. Te ekko SP ona poredi tar pore te ikkunu ibet coin baribe ekko, iye degor iye uguredi coin button degoni, te sigun iye indi add odon de iye indi set agon. Iye ikkunu 10,000 oyon ibet. Te sigun indi add oyon di. Tar pore te ibet sengeri sengeri mane coin-un add obakkoi de, ibet aro 10,000 pelung. Te se bara aro ek pala degang. Hoi hajar ejon ikkunu. Te ibet degor aro 10,000, te sigun bekkun uguredi mane add odon do. Te thik sedokke guri mane ibettuno mane spin gurinei coin collect guri pariba. Te ibet iye umuli 15 elo ekko 10 agegoi de oni. Mane ek polla judi spin gurile, tar pore siyen homi jebogoi, ekko 9 agegoi. Te atto obogoi. Sengere sengere homi jei jei mane zero obogoi. Te judi zero oyede oi, te lare guri aro 50 doge baribogoi. Tar pore repeat aro spin guri paribagi de. Te engeriyo mane spin guri guri ibettun coin collect guri parede. Te tar pore aro ekkunu hi gora puribo tomar? Aro ek prokarodi mane coin collect gotte somoi iye ibet booster guri degor. Sibe ugure sibi degang de ekka guri. Te boosterot hi hi age? Te boosterot olode agede olode ibet iye tap bot guri lega age ekko. Se bot sibe olode ek prokar bot. Te se bottoi hi guri de? Sot sibi degang. Sibe judi activate gorode oi, sokkene gai gai mane coin collect guri dede. Iye more umille mui activate guri toyong hinette ekkuno coin collect guri di pureye. Te coin-un collect guri di purele ibettun claim coins guri lega agede sibe ugure sibi subai. Sigun claim guri paribo. Te claim-o guribo, ibet je coin-un agon sigun ikko ibet add obakke, iye add oyon de oni. Te ekkunu iye ibet degor se bottoyo daily tin polla paide, tin polla activate guri parede. Te se jagat mui ek polla guri activate gocchong, aro di polla bagi age. Te se di polla bagi agede sottun mui tomare ek polla activate guri degang. Te ibet activate gotte olode sibe ugure sibiba. Sibe ugure sibi subai iye activate bot guri lega age oni, se botto ugure sibiba de. Te tar pore iye activate guri dong mui. Te activate guri dena poredi tar pore te ikkunu gai gai mane amare se coin-un collect guri dibo de. Iye degor iye idukkun coin mane aa sippi bade hissu no gocche bade te gai gai collect guri dibo de de. Te ibet time-o degor 2 gonta mane 3 gonta bidire te sidukkun coin collect guri dibo de. Te 3 gonta pore jebo tar pore umuli claim guri degong sengerini claim guri gurai se coin-uno tumi loi paribagi de. Te ei botto iyen degilung, te tar pore indi do umulliyo bujei dong recharge, turbo sini bujei dong ani. Ei recharge-an olode, so recharge guri agede sot olode mui aro ek polla loi parim ei recharge, seni kare degang. Se recharge-an olode iye indi loi parede, jemon ibet degor ikko mor recharge olode 4,500. Ibet ole 4,500 doge ude goi de. Te siyen olode mor hi obo? Ibet enemy-bore maribar sele engere sippe, sippe, sippe mane sigun gai gai homi jande ani. Te homi jadegoi, homi jadegoi jokkene zero obakkoi, sokkene se booster bo ugure sibi subai, se recharge bo ugure sibi subai, iye claim boost guri lega agede sibe ugure jokkene sibiba, sokke zero-ttun hodok oi jebakkoi de, ibet 4,500 oi jebakkoi de. Iye ibet de. Te ekkuno do mui no degang, tumi je doge doge holung se doge doge guriba de. Te tar pore aro hi guri peba? Te ibet iye clan guri lega agede sot, join clan lega age. Te mone hole se join clan-o ugure sibi subai ibet, join clan-o ugure sibi subai clan-ot mane join guri pariba. Iye join clan-o ugure sippongoi ibettun handle-lo mager. Te sangarinei join no gurinei handle-lo hobor no pele iye ibet toledi ektal iye clan agon, iye degor, ibet degor. Igun bekkun ikko ikko clan de. Te se clan-un join guri pariba. Te se clan-un join gurile ekkan olode lab te olode umulli je mui tomare enemy-bo degeyong, sibe mari pelade do balokkon somoy lage. Te ibet judi ami join guri di oi, ibet jedok jon agon, sibe judi coin iyebo mari pele parede oi enemy-bore, sokkene ama ibeyo mari pelade easy obode ai de. Te senotte ibet do join clan guri gurai, clan tumi join guri ragibade. Iye mui join clan-o ugure sibo. Te se join clan-o ugure sibi subai iye uguredi lega hotte, mane already bile iye oyede. Umulli dekko ani already mane join oyede. Tar pore te ibettun sengerine mane iye guri pariba. Te tar pore clan-ot aro toma somajje invite guri pariba. Se clan-ot jon nahi join gocchode. Te tar pore hi ejer aro hi bujei dibar age, te ibet aro ek palla booster bo ugure sibi degang. Te ibet degor damage guri lega agede siyen. Te damage olode bekkune hobor po, Changma hodadi hi damage ole oni. Te se damage mane olode ibet ei game-anot hi hamot lage, iye ibe enemy-o mari pelade. Jemon nahi tumi ibet degor ek palla sibili mor 13 jai oni, ei ek palla sibili 13. Tomar degonge ole nuo nuo sumi bagiyo ek polla sibili bana ek one udibo de tomar. Ei mor do 13 ude. Hittey se damage-o barile, ei engedi number bo yo bare goi de. Jokkene sibere upgrade guriba mane bareba sokkene one-ottun tumi engedi 13 bani pariba. Te mui ikkunu lagile mone hole mui aro ektal bare parim de. Iye ikkunu 13 levelot agong hinettei ek polla sibimo 13 jai oi de. Te tumi one levelot theba de ibet. Ek polla sibile senotte tomar one jebakke. Te sibe engerine mo dokke gurinei 13 guribar porane hole ba sittun bej guribar porane hole ei damage-o ugure sibi subai. Tar pore se level-lo bare pebade, level-lo barede olode upgrade-o ugure sibi peba. Hintu ei level-lo barede upgrade-o ugure sibi bayo idukkun coin haba jebakkoi tomar de, ye ibettun main coin-unottun haba jebakkoi de ai de. Te tumi ek dagi degonge ei coin-un dibar sip puribo, mane idukkun coin horoj guribar sip puribo, hintu horoj gura puribo. Hitte horoj gura puribo hongor? Hitte judi mane ei level-an no barode oi, ei damage level-an sokkene enemy bore matte balokkon somoy lagibo. Hitte ek polla sibili bana one guri udibo de oni. Te engeri judi ibet 13 jogon age mor ek polla sibili 13, sokkene ta life-anottun 13 minus jebogoi ye ibettun. Te tumi judi no barode oi sen, sokke bana one minus jebogoi de ek polla sibili. Ei engerine. Ei ekku do mor paccho angule sibileyo ikko anguloi 13, 13 jallon. Sokkene mane sibere mari pelade life-an home jede ektal easy oi oi. Te se bare agede aro booster bo ugure sibi degang aro ek polla. Ei booster bo ugure. Te se booster bo ugure sibi subai, tar pore se toledi agede energy cap. Energy cap ikkunu mor hutturot jeyede 5000. Te siyot mane energy gan bare pare de ai de, se level an barele. Tar pore olode ibet recharge speed. Recharge speed mane olode umuli je degeyong ibet recharge otte, se speed tan barede, sen judi upgrade gurile, jemon ikkunu degor hijecche guri speed e barelloi moroni, 4500 doge jebogoi. Te sen judi upgrade no gorode sokke lare guri iben mane baribogoi de. Te senotte speed e bare para, somoy baje para, seno tumi recharge guriba, mane upgrade guriba, toma coin ano onusare. Te sengeri olode tumi ei Mimify coin game an hele pebade de. Te se bare aro ektal iye thebo, option thebo. Te sini tumi gai gai explore guriba, mane gai gai tumi joga seba. Te jeredi hara hode hode gai gai mane hubottun hi guri pare, sini tumi udisso peba. Te ibet je ekko minute utte, te ei minute-to utte de olode iben, udede olode minute-to bot-tore activate gurile. Jemon nahi mui umuli ekko bot ibettun activate guri degeyong de oni, ei bot-to. Ei sibe minute-to countdown an guri dette de, mane hoi minute bagi age ar se coin-un collect guri di purede. Te tar pore bekkani do mui tomare buji dilung ebar hengerine hi gora pore. Te ikkunu olode ejette olode ei game-an do launch obode mui tomare hoi donge October 9 tarik. Te October 9 tarik launch guribong guri tara declare don de. Te dogon olen se date-to jagayo lari paron aro. Te senotte ejo song October 9 tarigot launch gurileyo moddedi ek mas age. Te tumi mone hole ibet mane je doge doge hulung se doge doge gurinei tumi ei game-an hele hele thei pariba. Tar pore te ibet je level-an mor ikko three degor, sen at least 10 level doge tumi lungogoi parade. Te mui lare guri 10 level doge lungiballe chesta gurim. Te tar pore olode ikkunu ibettun jidinne nahi mane launch obo, airdrop-un pade somoi ba tengagun pade somoi ba coin-un pade somoi hudu peba, sen pade somoi ibet wallet guri degotte, siyot olode ikko wallet connect guri tho puribo de. Te se wallet-to connect guri dega. Te se wallet-to connect gotte olode wallet guri lega agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi sobai tar pore te create wallet guri lega agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibiba yo ibet degor. Ibet one, two, three, four gurinei ibet mane hoyekko word didon tara, ye word-un oni. Te ei word-un olode amar hamot lagibek de, jerede hamot lagibekkoi. Senotte iben tumi screenshot mari tobade ba legi tobade. Te se bara ibet copy to clipboard lega agede, sot sibi subai copy guri pariba. Te onno notepad-ot paste guri te pariba goi. Te best obode olode screenshot mari tona oni. Te senotte muiyo screenshot mari tong, muiyo tomare degebatte esong, wallet-to connect no gorong. Te ikkunu iben mui tomare hoi dilunge hide, igun hamakkai guri monot raga poribo, senotte screenshot mari tobade. Tar pore te ikkunu continue guri lega agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai, te ibet iyot save guri lega agede, sibe ugure sibiba. Ibet hi pijor gotton de, umuli je security phrase-an amare degeyon, ei umuli legani, sini bile ami save gocchi na no guri. Te save gocchi hinette iyot save-po ugure sibibonge de. Te sibe ugure sippo. Te sibe ugure sibi subai, tar pore te ibet verification-otte hi guribar hotte, "Please confirm the word you have got in previous step to continue." Previous step-ot bile ami hi hi peyei, jemon, number two bo sot hi elo aide, phrase-ot, jiyot nahi screenshot mari tobar heyong sot oni. Two bo sot mane Bybit elo, na Tish elo, na Shib elo, thik sedokke gurinei sikko iyot na N elo, na Orbit elo, na Getter elo. Ibettun jiyen elo siyen select guri pebonge ami. Te mui monot no ragang, ekka guri sango hi hi elo. Ye aro ek pala nuo guri degang. Te ibet olode bego first amar bekkani monot raga porer ani. Te monot ragei rogai ibet hi gora porer, te continue bo guri sibe porer, te iyot se po guri sibe porer. Te ikkunu ibettun tubo sot hi elo sen amar choose gora porette. Te sen sade olode jot nahi ligi toye sottun sebong goi di. Te mui screenshot mari toyong jogon, screenshot-tanottun sangoi. Ye ibet degor ibet screenshot mari toyong. Tubot hi elode? Baccha go ekka guri tubot elode Bybit. Mone gorong, ek polla bek jebongo verification code-tun bodola jan dide parapang de, te nuo guri aro photo mari sang mui. Ye photo mari toyong. Te photo mari murai ekkunu tar pore continue gurim. Te iyot se po guri dim. Te tar pore ekkunu ekko nuo nuo photo mari lung, jibe nahi recent mari lung sibe hujim boi o. Ye hullongoi, te amattun ibet hi pijogotton de, tubo iyot bile hi elo, na ibe elo, na ibe elo, na ibe elo. Te sibe photo bottun sebongoi ami. Tubo iyot elode olode, ye ibet degor, detect ko elode ye. Degor ani detect. Te ami umulli iyottun tar mane detect ko select guri parongoi. Ye game anot aai de, ye detect ko guri sibi pebo. Ye sippong. Tar pore ekko six o iyot sa porer. Six o iyot hi elo? Te ibettun photo bottun se aro six o iyot elode hi elode gadget. Ye degor gadget elode oni. Te ibet olode ekko gadget select guribo. Ye gadget select goccho. Te thik sedokke guri eight o iyot hi elode amar, ek word. Te ibettun ek word select goccho. Mane speed e ekka guri dongor mui. Aja gorong je buccho hi bujei dibar sangor. 12 ot elode clean. Ye clean select goccho mane. Te bekkani select guri guri tar pore continue bo guri sibim. Te continue bo guri sibimo, tar pore te ekkuno next hi ebo sen se tago ibar. Te next ecche de olode ye iben, te ibet ibar ama MemeFi coin, game anot ibar wallet to connect olode aai de. Ye ibet degor total balance ikko zero. Te jokkene mane se game an launch obo, ami tenga pebong ba withdraw guri paribong, je cryptocurrency gun launch obak ba je airdrop un pebong, sokkene ibet add obakke de. Ibettun mane add guri gurai, mane sottun withdraw guri gurai iyot sumibekke, te ibettun mane, withdraw guri paribong ba onno exchange ot ni paribong ge aai de. Te engerine mane jidukkani hollung se doge doge follow guriba, ye ikko wallet to ugure sibile mane umulli do wallet to ugure sibile hi hi eje oni, ikkunu connect oye hinette wallet to engeri ejede ibar. Hissu gora no pore aro oni. Te ibet bekkani ibar mui tomare detail guri hoi dilung, te detail guri hoi di dai, judi tui no bujode oi mere comment guri pariba, hubottun hi gorana. Te engerine olode ei MemeFi coin game an tumi hele hele thei pariba, jabotturi launch no oi, te launch ole goi judi ranking ot somode oi, sokkene tumi coin pebade, te coin un pebai, tar pore te sigun exchange ot ninai, sigun sell guri pariba goi. Te aja gorilung ecche ei video bo je je sela, MemeFi coin game an hengerine helana, je dole dale udisso pela obol. Te judi video bo gom peyo de ekka hamakkai guri like guri do, te channel o judi subscribe no gorode ekka hamakkai guri subscribe goccho. Hitte subscribe goccho hongor, aro next video t mui ektal game mane, helei degem, je je tumi se game ani no jano, se video gun se se tumi se game ani mane heli janiba goi di. Te obo ecche video bo endoge thum gorong, te aro ekko nuo video loi jadi madi dega obar chesta gori.